Witam serdecznie u mnie w kuchni. Jak ja mówię zawsze, u mnie w kuchni wiele się zawsze dzieje, czyli dużo. Udało mi się kupić śliwki. Śliwki 3,99 za kilogram. Myślę, że tutaj 1,5 kg gdzieś jest. Do kilograma myślę, że wykorzystam. Oczywiście umyję sobie i wypestkuję i dzisiaj pora na deser ze śliwkami. Czyli na ciasto po prostu. Zrobię kruche ciasto, szybkie, z małej ilości składników, myślę, że niedrogie. Oczywiście bez miksera, bo ciasta kruche nie potrzebują miksera, czyli zagniatamy sobie rękoma. Oczywiście można mikserem, ale najszybciej to wychodzi ręcami. I ja już to sobie przygotowałam suche składniki, mianowicie 2 szklanki mąki pszennej typ 450 lub 500, szklanka cukru, 2 razy cukier wanilinowy lub aromat. Do tego jeszcze będą 2 jajka i 250 g margaryny bądź masła. I zagniatam ciasto. Na czas przygotowań śliwek ciasto wstawię do po prostu lodówki. Niech sobie odpocznie, przygotuję blaszkę. I jeszcze do tego potem zrobimy kruszonkę. Będziemy do kruszonki potrzebować, jeszcze mam akurat kawałeczek, jak jest 100 g masła lub margaryny, pół szklanki cukru i niepełną szklankę po prostu mąki pszennej. Taka kruszonka, suchy, taki mokry piasek, mokry piasek zrobię i oczywiście umyję i wypestkuję śliwki. Myślę, że połowę tych śliwek mi spokojnie wystarczy, a reszta będzie na pojedzenie lub jakiś kompocik. Dobra, kochani, także ja zagniatam to ciasto. Oczywiście postaram się, żeby lista składników była w opisie. Zapraszam też serdecznie na moje przepisy do wydruku, które macie na Smakerze. Oczywiście nazwa taka sama jak tutaj na YouTube. Monika prezentuje. Uzupełniam przepisy na ciasta, na przetwory i na inne rzeczy. Także ja się zabieram za zagniatanie ciasta. Szybko zagniatamy, żeby go nadmiernie nie ogrzewać i wstawię go do lodówki na czas dalszych przygotowań kruszonki, przygotowania blaszki i śliwek. A i chyba, kochani, jeszcze Wam zapomniałam powiedzieć, że tutaj jeszcze do tych sypkich składników oprócz cukrów, mąki dodałam jeszcze łyżeczkę proszku do pieczenia. Także jak coś zapomnę, to zazwyczaj patrzcie w opisie, bo mogę zapomnieć. Kopiasta łyżeczka proszku do pieczenia jeszcze do tego. Już Wam pokazuję. Ciasto, powiem Wam, zagniotłam. W przepisie było 2 szklanki po 250 gram mąki. Ale jak zaczęłam zagniatać to ciasto, to ono było strasznie rzadkie. I jeszcze dosypałam mąki i w sumie wzięło mi jeszcze to ciasto pół szklanki mąki w czasie podsypywania, ale ono jest nadal mięciutkie, czyli korekta na przepis. 2,5 szklanki mąki, bo ja miałam duże jajka, u mnie poszło. Także możecie dać 2 szklanki, jak będziecie uważali, że będzie za rzadkie, to po prostu, że te pół szklanki sobie dacie podsypując, bo było takie rzadkie ciasto, że musiałam mąki dosypać. Także korekta na przepis, że 2,5 szklanki mąki weszło. Czasami coś w trakcie przepisu, wiadomo, wychodzi. Ja sobie zaraz w zeszycie też poprawię przepis i na dole Wam napiszę 2,5 szklanki zamiast 2. I teraz to wędruje do lodówki i działam dalej. Śliwki sobie przygotowałam. Moje śliwki są duże, więc ja sobie pocięłam jednak ćwiartki, mniej więcej połowę. Nie wiem, ile tu będzie, pół kilograma, może ciut więcej. Jak w razie zbraknie, to wiadomo, można zawsze sobie dołożyć. I kruszonkę, 100 g masła, jak mówiłam, niepełna szklanka mąki i pół szklanki cukru. I zagniatam i taki mokry piasek ma wyjść. I zaraz przygotowuję blaszkę, będziemy wszystko składać i piec. Blaszkę 28 cm wzięłam tym razem okrągłą. Wykładam oczywiście tym ciastem. Ręce sobie delikatnie zwilżę wodą, żeby fajnie mi było wykładać to ciasto.
i równam. Następnie wykładam na ciasto śliwkę. Włączę przed wykładaniem śliwek piekarnik, niech się nagrzewa. W 180 stopniach macie niby piec około 50 minut. Po wyłożeniu oczywiście śliwek posypię kruszonką, którą na ten czas wsadziłam do lodówki. Także wykładam ciasto i śliwki i za chwilę wykładamy kruszonkę i będziemy piekli. A potem sobie można ewentualnie posypać cukrem, pudrem. Zobaczcie, śliwki wyłożyłam na ciasto. Ja dałam wszystkie te śliwki. Myślę, że więcej jak pół kilograma. Oczywiście może to być ciasto pod inne owoce, pod jabłka, pod borówkę. Tu mam moją kruszonkę. Zagniotła się idealnie, fajna sypka. I teraz posypuję sobie po wierzchu. Jak ktoś lubi, to można sobie tutaj troszeczkę wziąć łyżeczkę cynamonu i opruszyć sobie cynamonem śliwki. Ale ja akurat nie będę dzisiaj dawała. Posypuję oczywiście kruszonką. Piekarnik już się nagrzewa. I jak mówiłam wcześniej, w 180 około stopniach. 50 minut góra-dół bez termoobiegu. I zobaczymy, czy się upiecze. Ewentualnie będę dopiekać. Także około na pewno godziny. Dam na 50 minut. Jeżeli będzie mało, to będę dopiekać. Także posypuję kruszonką i wstawiam do pieczenia. I ciasto przed chwilą wyjęłam z piekarnika. Dałam na 180 stopni 50 minut. I jeszcze potem go dopiekałam przez 10 minut, ale już w 200 stopniach. I zaraz go posypię cukrem, pudrem. I będzie sobie stygło. Jak już troszkę przystygnie, to wtedy ściągnę boki tej tortownicy. I oczywiście potem pokażę Wam wieczorem, jak smakuje, jak w środku wygląda, jak całkowicie ostygnie. I już Wam pokażę, jak wygląda ciasto po zdjęciu tortownicy. Ono troszeczkę przystygło. Oczywiście obkroiłam. Jest bardzo, bardzo dużo śliweczek. Fajnie. Nawet dosyć na wysokość. Fajnie wyrosło. Także kochani, teraz tylko czekać, aż ostygnie. A z pozostałych śliwek nastawiłam sobie po prostu kompot. Będzie kompocik, fajny jak się schłodzi, śliwkowy. Akurat do tego ciasta. Także widzimy się potem przy próbowaniu. I powiem Wam, że ciasto już ładnie ostygło, więc teraz następuje chwila prawdy. Talerzyk jest, nóż jest, więc kroimy. Zobaczymy wspólnie, jak wygląda w środku. Powiem Wam, jak smakuje. Już Wam, kochani, pokazuję, jak wygląda ciastko po ukrojeniu. Wygląda bardzo, bardzo ładnie. I myślę, że też dobrze smakuje. Fajny zapach tych śliweczek, żółciutkie. Tutaj stoi sobie pozostała część. I co? Próbujemy, jak ja to mówię zawsze. Próbujemy. Nie ma żadnego zakalca, nie ma nic. Ładnie się upiekło, jak zobaczcie, od spodu. Nic się nie spaliło. Także, kochani, gryza, już Wam mówię. Kochani, bardzo, bardzo dobre. Także jak macie możliwość zrobienia sobie, bo śliwki się zaczęły, to oczywiście róbcie, jak najbardziej polecam, ale z każdymi innymi owocami również myślę, że będzie to ciasto fajnie smakowało, z borówką, z jabłkami, z mrożonymi jakimiś owocami poza sezonem. A teraz korzystajmy z tego, co po prostu mamy. Na przykład ktoś jak ma maliny, to może z malinami na przykład zrobić takie ciasto. Także ja polecam, zabieram się za jedzonko, przyjdą pewnie chłopcy zaraz spróbować, a najlepiej to pewnie będzie smakowało na drugi dzień, jak każde kruche ciasto. Także
Jak się przepis podobał, oczywiście zostawiajcie ślad po sobie, będzie mi bardzo, bardzo miło, a ja się żegnam i do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa.